torgas to kaisa rikha এখন বলবো জেরক্স শিখা চিনি ত্রিপুরা হাস্তিনি ত্রিপুরা সা এবং সাতার হাস্তে তন্ত্র ত্রিপুরা সারনো তাম কজিনি মুসং নিনি সাজনি বাগে যে মানসা কিসা ফানো খকসা ফানো খানি পনো সুবা জাবাদি অবনো না যে মানসা সুবা জাবাদি সুবা কোয়েন মুস nai to nai joto khaponi tahotai bohok songno ang tini sakbai thang chini kok tibini engei angor phaisapai kha udaipur ni oro je kaisa killa rayo parao sung baisapai kha tabuk tangi sapai na kahangge ke oro 2 বছর হাইরম্বই এবা বিসিকনি হাইরম্বই oro sak hamya angi tongo omor chikonsa cherai busa bini bagai bumabu phasong koi horka chini kok tibino lukurok no phonani eba lukurok ni chuba chu tai borok tripura haste to borok doctor nai maya nongui tokha hamni mayangi tongha hangkai phatar haste rogot langai bahai ke sak hamni manani bahai ke bono mathangni narani abono boni bumabu phani tai bini nana dabra samni wan songmung tai abo wan songno borok tini chini kok tibino saharka no kisa phayei lukurok ni Thani khoksa khoni phanoda jeng manai chini bsa no jeng hamni mano hnai sahar mani chino je tabo raya kamini tabo uchai kukui bsani bini bumabu phasong haidinge jeng bini nokhuni borok bai jeng kok sainai tai bini je sak condition bahai ingtong babahai obostha ungtong bisini romboi obai sak hamya to lekhna wana masinja kharo dawtai bohsong ye jeng obno koini lukurok no bo norok bo jodi no khoksa khoni chubana musungui tongha hangke khoksa hiya khone hiya phaidi norabo butadi o omor chikoncha kukui busani bagai ngai phaidi cheu bini bumung tamo bumabu phani mung tamo bin dabana mung tamo kaming thik bo jagao tong obo chung detail pura khnalenai phaidi ngai khapana tahotai bohok song phaidi chung tabuk chung boroni bumabu phani khoktino chung khnalenai ta khokpilya nonchini koktibulam sogoni mung tamo kha sagra deki sagra mung tamo Langma Jomati ini bisnisnya Madabi Jomati ini berhasil je saya bisa ini berselam saya bisa menjadi kata Derbosor kan Derbosor nah mungkin nol dokter apa tuh langka cerai pro Gerokgwi ini pro pas pro lang mani koko lang mana ya hamil mah ya na bahai angin cara nisa pas pro ke ek mas ka drop pro hai bohok de sajak tama ang hai pheng sai mokol phur sai wa ke kagra ke boni pore
जों असाय रौ ना हय आखरं खाय रो लाइक हाफान या ngwe ayui oro oduipur oro sibari ganda bo telang lai oro telang ma pore te paniawo oro asa kiri ka ngwe telang we direct jibe ro hoja depa olo ke oro nai ro lai leti pudo suti mai phai be pore hai hor no soi din dong kana ha ke hai inki rugi pheng sai ka phi ke ha ke te panya to pengini apto bore par hoja go ran kare ni telang hai mel yang go suti ro kor mutte ke sawai ko be ras ro nai ro lai ka apa suti ba ka ta tai ma ta ang tabo nang lukurok no ni besajak ni besani bagai nang tamo ko nyamo song ge coba so buba hero nai Gerai laiba kisa lukurok no kisa se de suba so ma ja no bono no ma ko ja uta ni mungkai biji kuma jamati do phading ge takho biji kuma ni bihik bai cheng kok rung nai madu bi jamate bai sagari bokuk do bobo hai mane nang ni bahajak no je tabu tui tongmani ngana sagra da sagari nung bahasa no tak bobo hai ke hamna ni musong ba butui sada Bana hinsa khana ni musu asong sa rukhe kai kaha ni kibul khali ge tabo nung chini tripura hasti ni tripura sa eba phatar hasti pamna tripura sarno tam ko ni musong ni sajang ni bagai jina changsu panda je mansa kisa phano khoksa phano khoni pano soba dabadi obono na zaman changsu baza bagi sumang ko yan musu ge khapani ta hotai bo song naidi jeng besok hakselni phai ani logi tongo tabo camera o rono deborma ang tongo nong logi rakesh deborma ang khuai ni phayo khuai boro tongkha udaipur boro tongkha kila boro tongkha ang tabo phayo o kekei tamsing bumu lagma jomateni bagai aw khapang ta hotai bo song norongni nokhungo bo sajak sajala tongo bini bo khotosa sajala ngjamani o sajala no bobo kathang boi hekino naragei boi hekino lekha pora khairi boi hekino kolo kotor snam boi buini nuktui buini chatui khino bobo to nane musongo bini imang motong pia batini sak hamine bagai kha tongi bo kha su yak tongi bo yak krei baksa kha tongi bo kha su ge bai baksa tini busana hamna musongo hamroi maya ya phawrang khoksa krini bagai obon bagai no lukurok no boro koyo khoksa hiya khone hiya je mantei chuba jabadi bini bagai tai jengbu je mansak khuai amsayo angni ji sakbai tang chini kok tibini angibo ango kekei langma jomateni bagai angbo je mansak bazar dugano thangai bini bagai ang rang thomboi tai sang bono o rang no bono yafare bini saktik men khakini bagai jeng bono phatar haste pangto tripura haste pangto bini condition no jeng taisa sosawai hamroi tunani abono jeng chaitoknai tai lukurok bo abahaino nongni nokhongo jemon sajak sajla pamane haikheno naroni khabo bo wansugoi tini o khoroksa tripura sa o omor sokse sarai busa o kekei langma jamatiano narok bo hamroi bono kaham ke rinani nongni khabo bo narok wansugdi tai suri jadi janjani sago jotoni no kaisa surima eba khuluma jotoni no kaisa janjani dormo tongo janjani suratio o haikheno phadi tini je tripura sa bosong tongnai rok jono khoksa ke phaikai ke chini 14 lakh 13 lakh obo haike rang phayo khoksa khongnai khoktam abo haike rika hanke tini bini bagibo lukurongni chuba mung lukurongni hamjak mung baino botini kuplung khebo tai salnangi pesai phaimana ni jeng khaklai khapang ta hotai boksong lukhongo rang kerei chana mai kerei botha thongaro pok khiklai dut pai charima toni jao obo haino chugya nokhoni bororokno khoroksa phano mokol phegoi nainai kerei political thingtonai bkhaktibo obono omo hajorogo kaming amsaini neta hinji tongnai rok ba kaming amsaini je sinimungri tongnai rok borok bo omo hairokno rutogoi sinoi nainani nangmani tongmani
yaba tini o sini mong o nai tumung o bahai rok kere hini jeng koktoma saimangka khapang da hotai bohok song obon bagino asa haksalni jengno borok khobar no bai jeng tini bini nukungo phaiye norok bai koglam sapayo tai jeng phonogo hangkai tam sanai saga ta kabamo no tongo obon bagino nokni hamjangma nokni khairokma nokni chuba chunango tabo omor chigonsa kokoi lagma jamatia nokni hamjangmo bai norokni chuba mung mankhache bo kaisa kathang tikile hamjawo bui norokni Haikheno chung Haikheno bobo o hayungo kuchu kotor kolok kolok abo Haikheno tongoni musumani bini bo o imangno muk thangsamlai no phati khapang ta tai bo so ginai nai de tabuk chung taisa koifinai je langma deborma langma jomaiteni bini ama bahin sagra de do tabuk pai thago tamu kolne Lukurok Lukurok je mar bolai ti tai serai no ka khena musu nang tabuk phatar hasra go tong tongnai chini Tripuria People Foundation je Dinesh Deborma songrokno nang tamu koinani musung sagade nang chuba su samnalani injarani bagina borong tamu hambai rohna musung nang chuba su man kangke borong thani bo nang sar kangke bono no khoksa phono rohna khongni phono na Tripuria sar Lukurok borong no de hai je sukte chuba jabalent dongge borongni nokol mukti hayo kok sagangai aro tamu kamu Ani para rayo para Mongol hori para hota kila rayo Udaipur na Udipur rayo saka Mongol hori para itu ani mungke lothi raka gai nini sajugle mo masade ani sajak katha tong katham masa kusu masa kasar jado lut katha tong masa ragotorni bo okra nini sugo korata namo ani busuk okra mo kha mane puila thayen thaimani nini koilan amon oma hai sak khamya khato belakino khai hilikna kosto manang hata ani busuk nang ba sakhino khai hiligi matong jaw haitibana ate matong suk jalia ba ningsa khlai na lia bui hai sibisi suyar borong sayarang kari kheba sarai pa ang lekha pora ro bu kari na khlai ba ba hai nago se asok samang tang sa o saksi ina sutai bui hai jaga jumi sampar bukre na hu bukre ate sima tang suwa asa no jagani je tabuk je songjak mantri MLA neta obahai chairman member no rok thare sakani ni sokni je sakhame noti chuba bo harole sale saja ya ba pa boro bu lugui khana tangbai apa sal ani sak saja ya ta hakraka norok saka buma song saka gebon ta samano ta ang silia ani oro ta ang salia da nyam phagade nyam phagade tam saka or phade ta sabuno nang rika on masondro no broza je mono goy kudo baba yo khapa le sajang bono ram podono bo sajang baba sajang bono sondro no dorgas to sui account boy jeros rakhi jama roza ram phaya khna ta mun thero horo je dorgas to sui nara account rok jeroxi khatro sing parao phai phosiro ro ho ba te se koma se borok bang ma singlo meeting kes phai to sing parao te mu se korma se borok bang ma hai dorgas ga si ya phai ro ho oke amon pore ta sudati kuno phantai khobor antri kritana norok bai nang tabuk tamu konya musung bono je puno sondro CM puno sondro jamatiana se tabunu tam konya musung je abo haike je dorgas tori wibo ekon ro haibo oba hai khoksa sobo sumaya ke nang tam sana musung kini bage je chuba su bono bo sao je chuba wan nge khana kana khabang da hote buhoksong TT ADC hapangni chikon mi konya TT ADC hapangni CEM boronggona puno sondro jamatia bo tabuk ADC ni CEM ngi tongo piaba takhok o omor chikon sasa lagma jomatini bagai buma dorgas tokai sarika ekon boibo xerox sikha piaba babani mungsa khobor phaya
mana de mano maya de tongno tiaba rinani ria ob kono borobai communication tai next time o krai tiaba taksu tunila acha busuk balok khna abo mas ka suyako haiphono abo mas ka suyaphono nang tongmani jorabo hongke abo salnoi hekai abo 2 bosor baksa salta meke bisi tamai baksa abo Haikheno lewi tongha khabon aw abo जों koinai jahato sorgani proposal ba titi edisi hapani CM jahating tongba minibo samong kisa biji tongna besto tongna abo haijora rogo samoyo kholobjagi phano mong tongo mutumai phamong tongo kabangma samong homoni bagai abo borongwana punosono jomaiteni ba hamya mungsa krai hiaba bo obono dati chini tabok chini koktibini bisingti nugui bo dati obono naikolui kia Chuba suriyani engto borongwana punosono jomaitiano jog obono koyo chini koktibini bakhaktei hingke omo hai eng tomani jorabo tegisa lokon hani Chuba suman khangeba tegisa nokong hamjai thanai ba cherai hamjai thangnai o cherai hamna bagai si nokong hamna bagai cherai hamnani si cherai hamgang ke nokong hamnai nokong hamga si cherai hamnai obono khabang ta hotai bokso naine di pulen sin pathau chura chini koktibini mangpili hambai